Dabi, udah tihamu marah nami. Kalau mahita madok mau lihat itu Tuhani. Ala dilehon do tuhita, hahipason sahatu sadarion. Ido tutu bere. Bison, rodo au tulangmu, sian piajulu. Mambuan, ulo sitoro Prabu. Au magatini bapa, nahinan, pasahatan ulos nalas tuho bere. Moro petun torop sopiga rohami tulangmu, sailas maroham da bere. Jangan hatani upasa masih dohonoku. Giring-giring matu gosta-gosta, tubora sisi koru. Saat ibu mamu mengiring-iring, uhut mengopa-opa, anak dohot boru. Matu, tepuk tangan dulu semua. Nggak luar biasa. Ribur ni pakat, tu ribur ni hotang. Satu dia pehamu mangalaka, satu si mamu dapat parsamutan. Matu. Songoni mengatasian au tulangmu. Mau lihat mak? Mau lihat emang, mau lihat. Jadi, so naman itu hatani anak nami, naparjolo tu lai nami do ito nami. Mau lihat do kami tu lai do ito, ungay kamu anak nago tu bere namion. Saya pasu-pasu tu hatamamu, ang giat hamu sehat-sehat tu jolo ni arion. Ate ito do lai. So dito tu bere nami, nakin nga jalo mu siyang gereja, firman di Tuhan. Saya pahusor-husor hamu may ibagat hamu na. Molo keluarga na baru biasa dia dong tantangan, tapi dos ni rohamuna do. Permusik nami, ay kami sian si manit do parna, bek kamu jo lagu na batoni. Mulia te. Iya. Musik. Ya, biar mak kali.